que quand on est que nous deux, on arrive à faire prendre un feu, mais quand il y a quelqu'un avec nous, on n'y arrive pas. Je sais pas. Je sais pas. Si, avec Thomas, elle avait réussi. Ouais, limite. Ils ont réussi aussi à Halloween, de foutre un matelas sur le feu. Ouais. Bande de cons. Le bois est tellement sec qu'il y a le feu, il y a tellement sèche. J'ai bien fermé la cage et tout presque. Il devrait prendre correctement.